Halo semuanya kawan-kawan dimanapun anda berada. Berjumpa lagi dengan saya Tarjo Subekti. Di kesempatan kali ini saya ingin membagikan 70 seni efek langganan YouTuber dan selebgram. Oke, yang belum subscribe tolong di subscribe dulu. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya agar ada video baru dari saya. Anda orang pertama yang menontonnya. Oke, langsung saja. Ini dia sound effect dari saya. Bruh.